Pemirsa, dimanapun Anda berada, bila Anda memiliki anak yang memiliki sakit batuk, dahak, berdahak, dengan tetap terapi, tetap punggung, ini sangat efektif sekali. Ya, ini bisa dilakukan oleh Anda sendiri di rumah dengan cara ditotok. Kalau punya sakit batuk, ya, ditambah dengan adanya dahak, maka totok punggungnya adalah di bagian punggung, ya, tepatnya di balikat kiri dan kanan. Diusahakan ditotok itu dimulai dari daerah balikat kiri dan dilanjutkan dengan balikat kanan. Di situ biasanya kalau anak ya dikena batuk, pilek, ya, di daerah balikat itu akan terasa lebih beda, ya, permukaannya daripada permukaan normal. Biasanya di situ ada hal yang seperti tebal, ya, atau kerinjil. Nah, itu ditotok, ya. Ditotok dengan cara menempelkan jari kita, ya, jari telunjuk ini, ya, dibantu dengan jari tengah. Ini ditempelkan ke daerah balikat, ya, di balikat di sisi, ya, di sisi tulang belakang. Ditekan di situ terus diketerkan, ya, bukan dilambai kayak orang melambai, ya. Digitarkan seperti orang melambai, dibenturkan ke sisi tulang belakang di daerah balikat, dari atas ke bawah, ke atas lagi, terus dengan diusahakan jangan diangkat, ya, tangan jangan diangkat. Nah, itu terus ke bawah ke atas dengan dorongan yang pergeseran dorongan yang pelan, ya. Terus ditekan sambil geser sedikit ke atas dengan pelan terus sampai muncak di ujung batas balikat. Diulang lagi ke bawah terus ke atas sambil mencari daerah mana yang tersumbat dengan ciri sumbatan itu adalah daerah di sekitar balikat itu biasanya tebal atau dalam atau ada gerinjel. Nah, di situ terus dirilis sampai kalau sudah ketemu sumbatan itu ditekan